TVX top model bang ko-an lo? Company along order nangkok lo, sir. Ari. La Kangchilangso khana nangcho. Lasi non lapu ta ok hek bomlo yo. Ok hek bang lo. Lasi pini arleng dopik an lake bike seller lo le. Oi, laso bike ke ko-an lo ador? Nangli 30,000 ta lo ik lake ho. Condition mesen lang ke di. Lapu ke limu ke coba insurance okay. Number sambar okay. Number okay ko. Oh. Ante labang ke oh. Adventure ke ko-an lo? Lama. Oh. Adventure ke 45,000. 45,000. Pura ladak insurance, insurance do-et lo bo. CT 100. CT 100, CT. Nara kimi model 110 CC. 110 CC. Lahai ko-an bak lo? Nangli nai de. Contact ke ko. Oh. Number elo. Oi, number abita. Ko-an lo ke en ke? Lama. Lake 50,000. Oh. Pura akimi la. Ekdom pura branded la lake. Non si kopan la ekmata bela. Oh. Lake. Kom se kom ador ta. Hala me BS6 lo. Nara kimi. BS10. BS10. Lahai Apache pai nangpaklang tha yo. Apache. Ko-an ane ador? Labang ke. Jaga mat pick up yo. Lake. Lo arlo tarlun. Lahai ko-an an bak de dami? Lama. 1 liter lo, 975. Oh, excess de lo bolan ke ne nam ne lo. Ador ko-an lo? Ador ma? Ha? Ave 60,000 men. Oh. Akai na discount ta lo. Oh. Amonit, amonit nangdun ni ma? 80%. Keselai bang chidun bro do. 20%. Oh. Ante lapu ake-er abang ke. Oh, vlog kedam tanglo bo so gari ke ante. Ador ra nang ante. Ko-an hajar lake? Lama. Nangli direct ne han nang contact ko. 20,000 pen longpo. Discount lo tu chela. Lama. La second hand showroom lo lake. Kangchilangso. Kangchilangso second hand showroom. Direct selling. Jagat jagat eta maja. Non belagar ba hi, non hopta ben lote. Asa gari marlo. Lasi. Sel ma, sel, sel ma. Kimi top model keklang cheng ba, abai, ba klang thate. TVX top model ba ko-an lo? Top model ara. Hala ke non new model lo. New model ara. New model lo ne klang bang lake. Oh. Hari ta nangdun ni. Ko-an ba ini lake? 1 lakh. Nalok si adam so lake. Nai lom long ike lasa ri. Company along order nangkok lo, sir. Ari. Kosto pi nanglitum lo di. Lasi laso apot, laso na bike nang pulote ladak nang la anung lo contact ta do-et lo yo. Hai ke ok hek longlo non jo. Arleng dopik 60 jon. Lake limu lo. Ha ok si athu bang dopik lo chu-un-e. Labang ke Swachh Bharat Abhiyan kedun nai bang lo. Dak ke sapha. Lake. Oi. Oh. Lake biya kali, Kangthilangso.